jongene nemiba yesipolisa iza kufumana iingxelo kumapolisa, icandelo lezobuntlola kwaye nesebe lezokhuseleko ngolwesihlanu. Ipalamente ilungiselela ukusungula ikomiti ekhethekileyo eza kuphanda ezi zehlo kungekudala. We have come to a conclusion that it will be important for a joint process between the Committee of Police as well as the relevant committee in the Council of Provinces to start digging a little bit deeper. Umbutho we-DA uthi le komiti ikhethekileyo mayiphande nezehlo zokubulawa kwabantu ePhoenix. The DA is calling on Parliament's inquiry into the violence in KwaZulu-Natal to focus on the racial tension which has been created by social media mobilization. Umbutho i-Institute for Accountability in Southern Africa uthi uyazamkela izintshukumo zepalamente. Oversight over the public administration is one of the basic functions of the parliamentary committees, and the proper oversight is the best way to exact accountability. Ipalamente iza kuphinde ibambe ingxoxo-mpikiswano xa kuvulwa kule nyanga izayo. Xulelani Philip, SABC News epalamente.